Aunke cu den comunidad, specialmente den sector priva, no ta mucho positivo cu e protocol aki, toch gobierno ta insisti cu mester cumpli cu empleadonan publico. Minister Presidente a bisa cu gobiernonan di avp semper a cumpli cabalmente cu sindicatonan tanto den e prome periodo y e ta convenci di lo haci mesun cos den e periodo aki. E prome mandatario a corda tur hende cu den e gobiernonan anterior di mep pa hopi aña nan no a cumpli ni cu indexering ni cu otro pagonan pendiente na empleadonan publico. Na momento cu avp a asumi mando mester a cumpli cu tur e debenan bieu y despues awor yega na un acuerdo riba con e pagonan lo sigui pa e añanan nos dilanti. E sindicatonan kier evita cu e situacionnan manera antes lo ripiti nan mes. Aruba a salvaguardiá awe ku e akuerdo ku a wòrdu lográ un fondo di penshun ku tabata un peso ku por tabata ta sigur sigur un peliger pa e stabilidat finansiero. Asina, poko poko nos ta poniendo e base tambe pa na 2017 pais Aruba por tin un presupuesto balansá. Nos ta tumando hopi paso den e dianan aki ku sigur sigur tin bes ta poko penoso, pero e vishon grandi ta pa por bai kumpli ku tur aspekto di un desaroyo sosial ekonómiko pa e siudadano na Aruba, den su bario, na su skol, den e ambiente ku nos ta biba, por sinti ku ta wòrdu invertí den nan futuro, den nan poder di kompra i awe a logra esaki dor di trese stabilidat, algo ku mi ta kere den Reino ningun penshun a wòrdu reformá di e forma ku e gobièrnunan, tantu esun promé di nos signatura komo e di dos, a perkurá pa un penshun general, un flex penshun, pa adaptashon di AOV den promé fase i adaptashon di AFA den promé fase i awe adaptashon di AOV tambe na inisio di gobernashon den su di dos fase i APFA tambe a haña e klausura awo di ta un fondo ku ta bai bira 100% sólido. Cu e acuerdo aki gobierno lo hisa su gasto di personal cu ocho miyon florin e aña aki, ocho miyon florin mas otro aña y un otro ocho miyon na aña 2016. Desde aña 2017 e sumanan lo subi drasticamente te surpasa 30 miyon florin pa aña, debi na aumentonan di tur tres preminan extra cu e empleadonan ta haya pa aña na luna di januari, augustus y november.